muraryohewe wow ariko mfite agahinda yewe igiye kuyi Kinyarwanda igiye kuyikira rero ni 55 Murundi Umunyarwanda byose ndabizi rero ibyo shaka so agahinda gahindira mu ipataro ariko abagore mana abagore umvuye kwa Nyarwanda ariko abagore rero nabo mana abagore baratugoye sinzi mace kuba babisa abagore ariko mbabali baratugoye. Why are you so hard to understand? Abagore baratugoye chiye yumva ko ndiko mbwira yaba bikora birakugora uziko abagore batabizi nagomba ndabwira abagabo we are simple. We are simple. Abagore ukubura n'umugore muhuye n'umugore usanga 80% ibice 80% by'ibintu ubona ku mugore is fake. Is fake. Ibyo bintu ndabisubiza bivuze ndabisubiramo no mu yindi shoni nayikora ninakora nini zobivuga is fake. Umushatsi wa fake. Umugore mubonye umushatsi wa feke uwo yarakuze babagirira n'inzara zo ku mano za feke bakabagira n'inzara zo kurokeza ariko murazi ko umukobwa ashobora no kwambara isuti atanamabere agira byose ni feke. Umugabo ipantaro umugabo yambara sentire ariko ipantaro imuruka ariko umugore kubera ko bamenye ibintu byose bya fake ashobora no kwambara atanamara atafite uyu namabere ariko ugasanga abagore bicaranye hagati yabo uzumva kugira urazi gashana uzasohokane na Deni ujya Deni ibintu byose bifite kugira nta bintu bye kabisa ushaka umugabo wa real. You need a real man. Ushaka umugabo wa real kandi we ibintu byawe byose ari fake. Umugabo wa fake. How se ibyo bintu n'ibiko. Ariko se ibyo bintu n'ibikana kweli. Jewe siza ibintu baba rero ibintu sindabiteba ko nibinkore nkuko navuze tagahinda naje ngahitira wifata nazi abagabo turisimple nkuko nariko ndabivuga reka ndababwira abagore icyo mutazi mu Burundi baragize enquête abantu batazi enquête kwera ururimi rw'igifaransa barufuse ni survey so iyo enquête basanze ibice bitatu by'abagabo b'Abarundi bakunda abagore bafite amaguru kumenye ni amamore murabona amaguru usanga kumenya ibyo bice bitatu ankete barabandanya bayigira mu Rwanda basanga ibice 17 by'abagabo b'Abanyarwanda n'abagabo bakunda abagore bafite amaguru yoroshe akakugire karenge koroshe ibice 20 habuze ko ibice 80 none bateranije rero basanga ibice 80 bisigaye by'abagabo b'Abarundi n'Abanyarwanda bakunda hagati y'ayo maguru abiri